Memperingati kelebihan-kelebihan ulama Aceh di tanyoe. Pih tatamah saboh treuk memperingati kelebihan-kelebihan ulama Aceh. Bék takheun tapeuhareuem memperingati Maulid, payah tatamah memperingati kelebihan ulama Aceh. Lôn tuan keuneuk peugah bak cu bak aneuk-aneuk lôn tuan kelebihan ulama Aceh. Tacok sidroe ulama di Aceh ilée di Lam Pusaka, geuboh nan Abu Waido. Abu Waido Lam Pusaka watée keuneuk jak woe bak Allah, meureubot janazah geuh. "Abu, meunyoe habéh umu droen, kuburan droen Abu lam lampôh meuseujid. Abu, meunyoe habéh umu droen, kuburan droen Abu lam lampôh dayah. Abu, meunyoe habéh umu droen, kuburan droen lôn wakaf tanoh." Meureubot janazah Abu Waido keuneuk jak woe bak Allah Subhanahu wa Taala. Geujaweueb lé Abu Waido, "Wahai aneuk lôn bansa Aceh, bék tareubot neuk janazah lôn. Lôn damé lé lôn jeuet nyak." "Jeuet, Abu." Geuteubiet Abu Waido luwa rumoh, geudong di leuen. "Lihatlah, wahai aneuk lôn bansa Aceh, aku melemparkan tongkat." Geucok tungkat lé Abu Waido geurhom, meulayang-layang, meulayang-layang dipo tungkat, ho rhot tungkat Abu Waido, ié leubeh keuman tanjong bak binéh pasi, keudeh rhot tungkat Abu Waido. Maka disinan kheueh kuburan Teungku Chik Waido, nyang taboh nan lé Teungku Chik di pasi ié leubeh, malam baroesa tuan dakwah bak meuseujid nyan dan mantong tungkat nyan di ateueh mimbar meuseujid, teumpat lôn tuan mat lôn tuan foto, mantong tungkat nyan. Watée geujak uko lé ulama Aceh jiôh dikeue dipo tungkat Abu Waido geurhom, 7 batée kureueng bacut dipo tungkat. 7 batée kureueng bacut dipo tungkat. Meunyoe tapeugah bak aneuk Aceh jak kuliah u luwa nanggroe, ulama Aceh geurhom tungkat 7 batée, peue jaweueb? "Nyan hai mat bak iéleumé akai, Teungku." Payah tatanyong ma akai kah göt. Akai kah göt. Duek akai kah pane. Nyang peureulée lôn keuneuk peugah bak aneuk muda Aceh, nyang boh nan Blang Pidie Abu Waido Lam Pusaka, nyang boh nan Blang Pidie. Nyang peuislam Raja Batak Sisingamangaraja Teungku Chik Panté Geulima Pidie Jaya, nyang peuislam Raja Batak. Nyang boh nan kantô MUI di Jakarta, Abu Abdullah Ujong Rimba geutawarkan keu Jakarta, teudonglah MUI di Jakarta. Majelis Ulama Indonesia nyang geuboh nan lé Abu Abdullah Ujong Rimba. Sehingga teudonglah MUI di Jakarta. Óh teudong MUI Jakarta di Aceh juga geuboh nan MUI. Maka ulama Aceh geuduek rapat keumbali, bék tapeusaban nan lagée Jakarta jeuet tabalek bacut di tanyoe, takumuhu lam parék teungoh. Geuboh nan di Aceh geubalek nan MPU, Majelis Permusyawaratan Ulama Aceh. Maka teudong. Soekarno sigohlom jadi presiden, geubeurangkat keunoe u Aceh lé geupeusapat para ulama Aceh. "Wahai para ulama Aceh, saya belum sah menjadi presiden Republik Indonesia sebelum saya mendengarkan ikrar kata-kata ulama Aceh." Bina ulama Aceh geumeungieng-ngieng mandum, geubeudôh Abuya Muda Wali Aceh Selatan, "Pada ini hari saya nyatakan Soekarno Hatta sah menjadi presiden Republik Indonesia." Ikrar daripada ulama Aceh, jadilah presiden Republik Indonesia Soekarno Hatta. Maka bangsa yang paling bodoh, bangsa yang lupa kepada sejarah. Bangsa yang paling bodoh, bangsa yang itôb-tôb sejarah nanggroe droe sendiri. Walaupun tentara, walaupun polisi, walaupun ureuëng GAM, bangsa yang paling bodoh, bangsa yang lupa kepada sejarah. Maka sejarah nyoe kheueh nyang akan tapeugét mi dan ayah. Le that-that gampông di Aceh nyang nan kareuna na sejarah. Contoh, pakon geuboh nan Lamno. Lamno Aceh Jaya. Nyan Lamno nyan hai nyak sikhan kata-kata ulama Aceh dalam bahasa Arab, sikhan kata-kata ureuëng Portugis dalam bahasa Inggris ketika perdamaian. Ketika perdamaian. Lamno sikhan kata-kata ulama Aceh dalam bahasa Arab, sikhan kata-kata ureuëng Portugis dalam bahasa Inggris. Ulama Aceh peukheun, "La, tidak." Di Portugis, "No, tidak." Maka teudonglah Lamno. Gét that bangai. Maka that-that penting tapeudong monumen di sinoe mi dan ayah. Peugah Bapak Bunoe harus melalui pemerintah. Peue sabab? Sebenarnya ureuëng po lampôh hana payah pageue lampôh. Nyang geujaga seulamat mantong. Nyang ureuëng po leumo payah pageue leumo, sabab kon lampôh jak bak leumo. Leumo jak keunoe bak lampôh. Jadi ureuëng po leumo geujaga leumo, monumen nyoe pulang keu pemerintah. Sabab kon lampôh jak bak leumo, leumo jak bak lampôh tanyoe. Maka payah tanyoe na hak pageue lampôh, nyang hak pageue lampôh lam ureuëng po leumo. Meunan cit. Jadi hadirin kaum muslimin yang berbahagia, ketika tabaca kitab suci Al-Quranul Karim, "Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, innal insana ladzalumun kaffar." Jika kamu hitung nikmat Allah yang telah diberikan kepada kamu, niscaya kamu tidak sanggup menghitungkannya. Tetapi manusia dizalimi nikmat Allah. Meunyoe takalon nikmat Allah nami, hai tahitong nikmat Allah. Antara laén nikmat lhée saboh tacok nikmat iman ngon Islam. Balasan jih syeuruga. Nyang keudua, nikmat Allah bak tuboh geutanyoe na mak, geubri nafah siuroe simalam 22.000 agoe. 11.000 agoe tapeutreun, 11.000 agoe tatarek. Nafah contoh jih meunoe. 22.000 agoe siuroe simalam. Peue uroe Allah na geulakée pajak nafah bak geutanyoe. Hantom peunah. Dari umu, dari lahé bak ureuëng chik, dari umu 1 thon sampai umu 70 thon kali 22.000 agoe geubri nafah lé Allah. Hantom peunah Allah geulakée pajak nafah bak geutanyoe. Bayangkan 3 uroe 3 malam dhoe nafah teuh. Imé keudeh rumoh sakét umum Zainal Abidin, dipasang oksigen lé dokto 3 uroe 3 malam, gohlom na JKA pergi. Padub akan tapeuhabéh péng tabayeue nafah nyang bayeue manusia. Hai tabayeue dua agam payah tapulo dua boh, payah tabayeue nafah nyang geubri lé Allah Subhanahu Wa Taala. Nyang keudua, nikmat Allah mak lôn peugah lé bacut bak droeneuh keu manfaat jak deungoe ceuramah tausiah. Pakon Allah di ateueh babah geubri boh idong? Alayan pakon dekat that-that antara idong ngon babah? Di dalam babah geujok gigoe dua lapéh Allah, di teungoh-teungoh geujok lidah. Nyan contoh Allah antara gigoe deungon lidah ibarat Allah deungon manusia. Gigoe sayang keupada lidah, lidah juga sayang keupada manusia. Gigoe hana reuncana keu neujak kab lidah. Karena lidah nyoe tidak pandai bermain di bawah lidah, di bawah gigi, maka tergigitlah. Dikheun lé gigoe, "Saya nggak ada rencana untuk menggigitmu dah. Karena kamu tidak pandai bermain bawah aku, maka tergigitlah dah," dikheun. Nah, Allah hana reuncana geuneuk peutreun bala keunoe bak geutanyoe Aceh, mungkin karena Allah na sesuatu mi hikmah daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Alian di ateueh babah geujok boh idong lé Allah. Pakon? Sangat dekat boh idong deungon babah. Kadang-kadang tawoe teungoh malam lam buleuen puasa, lheueh taraweh tacok boh rurom tapajoh, boh rurom nyan ka basi, dikheun lé idong ka basi bang, tacok boh rurom taboh, ditiom lé. Andai kata Allah geubri boh idong keunoe bak rueng, tacok boh rurom tapeuduek bak rueng, tiom-tiom lé, baru tacilok lam babah. Maka nikmat Allah Subhanahu Wa Taala rayeuk that-that. Alian di ateueh boh idong geubri mata lé Allah, silintang mata geubri ôn geupinyueng pakon. Watée umu tanyoe 60 thon tacok kacamata tapasang. Badan kacamata diduek ateueh boh idong, fa kacamata diduek ateueh ôn geupinyueng. Bayangkan meuhana boh idong pih tapéh labang 5 inci sineuk balat. Nikmat Allah le that-that mi dan ya. Nikmat Allah lam nanggroe Aceh nan tuoh mi, rayeuk that nikmat Allah lam nanggroe Aceh. Nyang keujeuet geutanyoe Aceh nyoe nyak bék bangai. Teuingat lôn tuan lam seurati Aceh saboh, peunah geukheun lé Syekh Amphon Maé. Idroeneuh mi watée neujak bak gurée, lheueh neubeuet bak gurée, neuteumanyong bak gurée, wajéb teumanyong. Sabab bangai geutanyoe nyoe beu-o teumanyong bak ureuëng tuha. Aneuk-aneuk muda kadang-kadang beu-o teumanyong bak ureuëng tuha. Contoh lam seurati Aceh na dua boh kata-kata geukheun lé Syekh Amphon Maé. Tajak u Aceh dua pat meutheun, keusa seulimum dua peudada. Meunyoe na tuwah deungon peuteumeun, awan teungoh plueng teudong meuputa. Na itanyong lé aneuk muda Aceh pakon meutheun. Hana itanyong nyang keujeuet bangai sampoe kiamat donya. Dan beudé kon tatanyong pakon meutheun. Geukheun lé Syekh Amphon Maé tajak u Aceh dua pat meutheun, keusa seulimum dua peudada. Pakon geukheun lam seurati Aceh meunan? Tutoe daerah nanggroe Aceh nyang meugabong jalan moto ngon reng lita apui dua boh. Peudada saboh, seulimum saboh. Diyueb pruet moto reng lita apui. Watée lita apui tamong bak tutoe peudada, meuantri moto blah déh 30 boh, blah noe 30 boh. Maka geuboh nan lam seurati Aceh, tajak u Aceh dua pat meutheun keusa seulimum dua peudada, kareuna tutoe daerah Aceh meugabong reng lita apui ngon jalan moto dua boh. Aneuk Aceh beu-o teumanyong ka hana keu pakon meutheun hai teupeu. Saboh treuk kata-kata lam seurati. Lôn ék u glé lôn jak koh kayée. Nyang paneuk lôn koh lhée, nyang panyang lôn koh dua. Beuna taingat guna yoh dilée, jampang talakée gapu ngon sira. Nyan na itanyong lé aneuk Aceh pakon nyang paneuk geukoh lhée, pakon nyang panyang geukoh dua, kon bahasa bangai. Maka bangai aneuk Aceh beu-o teumanyong bak ureuëng tuha, pakon nyang paneuk geukoh lhée, pakon nyang panyang geukoh dua. Nyan kata-kata Qadhi Malikul Adil, Imum Lueng Bata. Kata-kata Qadhi Malikul Adil, Imum Lueng Bata. Geupeurintah lé Qadhi Malikul Adil bak Panglima Tibang, "Hai Panglima Tibang, tabeudôh gata tajak u Beulanda, tacok seunjata, tapuwoe seunjata keunoe nyak taprang Beulanda. Nyoe pat lada tamé keudeh u Turki, tajok lada keu Raja Turki, tacok seunjata tapuwoe keunoe." Panglima Tibang mak peungkhianat bansa Aceh, geucok lada, geupeubloe, geucilok péng langkéh, geubelok u Beulanda. Trok Beulanda geujak meunyeurah bak Beulanda, diboh pangkat limong neuk bintang lé Beulanda, ateueh bahô jeuneural. Maka geukirém surat lé Panglima Tibang keupada Qadhi Malikul Adil Imum Lueng Bata, "Wahai Raja Aceh, kita belum siap menyerang Belanda. Saya mohon kepada anda janganlah coba-coba menyerang Belanda. Nyang mé surat keunoe u Aceh dua droe ureuëng nyan. Sidroe dari blah déh geujak keunoe agama Islam, nyang sidroe utosan Belanda dari Belanda geujak keunoe jak intat surat keu Kadhi Malikul Adil. Óh lheueh geubaca surat limong lueng bata, cot ôn geupunyueng mirah muka geubungéh Kadhi Malikul Adil. Gata saat nyoe nyan pat lôn sajan Panglima Tibang. Gata peue bansa? Bansa Indonesia juga. Oh, agama Islam. Ho rot tadong gata, lôn saat nyoe na sajan Panglima Tibang. Oh, nyang nyoe sidroe treuk, nyan utosan Belanda tuan. Agama, ya agama Belanda lah. Pajan tabalek u Belanda, setelah kami serahkan surat kepada anda, kami balik lagi ke sana. Tapreh siat kheun Kadhi Malikul Adil. Geuék limong lueng bata u rumoh rab, geutarék parang, geutreun geudong bak traih geukheun nyak, lôn ék u glé lôn jak koh kayée, nyang paneuk lôn koh lhée, nyang panyang lôn koh dua. Geugrob Kadhi Malikul Adil ateueh nyang mé surat nyan nyang paneuk, crup, crup geuteumpok sie. Geugrob ateueh nyang panyang, crup geuteumpok sie. Maka geupeuwajéb baca lam seurati Aceh, lôn ék u glé lôn jak koh kayée, nyang paneuk lôn koh lhée, nyang panyang lôn koh dua. Mantong meutuléh lam buku Aceh, maka hadirin berbahagia, kana aneuëk Aceh beu teumanyong bak ureuëng tuha, maka bangai sampai kiamat donya mi donya. Payah teumanyong bak ureuëng tuha. Nyoe lôn tanyong saboh bak droeneuh inong. Na sidroe ureuëng geutueng ie seumbahyang, teuka saboh asée dilieh punggong, na sah tatueng ie seumbahyang? Han. Nyan hana tanyong bak lôn. Watée geukheun lé gurée, na sidroe ureuëng geutueng ie seumbahyang, teuka saboh asée dilieh punggong, supo punggong nyang dilieh. Kadang punggong droe asée lieh. Peue pasai han sah tatueng seumbahyang, payah tanyong di jih. Nyoe aneuëk Aceh nyoe andai kata tatanyong pakon nyak Aceh nyoe geuboh nan tanoh Rincong, meusidroe tan soe jijaweueb lé. Karena geuglang Rincong lé Syekh Ibnu Batutah dua boh lam Gunong Seulawah. Lahé Seulawah Dara saboh, lahé Seulawah Agam saboh, maka Aceh nyoe tanoh Rincong. Nyang glang Rincong nyan soe? Saidina Syekh Ibnu Batutah. Nyang cipta alat musik Syekh Ibnu Batutah. Alat musik nyang ipéh di Malaya seupôt. Deng, deng, deng. Nyan Syekh Ibnu Batutah. Keu soe geujok? Keu Malikul Saleh. Ngon nyan geupeu-Islam aneuëk Aceh ngon Irama Padang Pasir. Syekh Ibnu Batutah cucoe kandong Sultan Iskandar Dzulkarnain. Cucoe kandong Sultan Iskandar Dzulkarnain. Ayah Sultan Iskandar Dzulkarnain ngon ayah Nabi Khidir alaihissalam adék abang saboh mak saboh yah geuh. Aneuëk adoe ngon aneuëk aduen. Pat teumpat tinggai nyan di Pulo Ruja. Pat Pulo Ruja, Pulo Aceh nyan. Pakon geuboh nan Pulo Ruja, geuglang ija dua krek, mirah sikrek, putéh sikrek. Watée Sultan Iskandar Dzulkarnain ka geuwoe bak Allah ka meuninggai, rayeuk cucoe Syekh Ibnu Batutah bék gadôh seujarah di Aceh. Geucok ija mirah ngon ija putéh nyan geucok bak teungoh geupeukab dua, siblah mirah, siblah putéh. Geulhatlah nyang mirah u ateueh geuboh putéh u yup. Carông Soekarno hanya dicok keulambang RI. Maka bendera merah putih lahé di Aceh. Maka lôn tuan peugah keu aneuëk Aceh, nek geutanyoe jameun geuboh bendera merah putih lam puténg tameh bukon kareuna bendera Republik Indonesia. Gohlom na bendera merah putih Jakarta di Aceh, kana bendera putih lam puténg tameh. Awai lahé di sinoe di Aceh mi, hana sapeue pih kureueng geutanyoe mi. Cuma na kureueng akidah-akidah. Seujarah-seujarah nyan teukeumbalikan aneuëk muda Aceh bék bangai. Kamoe lôn tuan teumasok Pak Mukim, Teungku Muhammad, Ibu Faridah hana treb lé nyak udeb. Teuga that 10 thon teuk. 10 thon teuk teuga that-that. Bahkan awai lôn sang ngon Ibu Faridah. Awai lôn sang. Meunan di Pak Mukim awai lôn sang. Nyang tinggai nanggroe nyoe bak gata-gata mudah maka peugét peundomeun nyoe sangat that-that peunteng untuk seujarah mi dah. Bahkan geukarang lam dam-dam ulama Aceh. Mungkin droeneuh mi mantong teuingat. Allahu, Allahu, Allah, Allahu Rahman. Kumbah Sulaiman watée nyan lam laôt raya. Allahu, Allahu, Allah, Allahu Rahman. Kumbah Sulaiman watée nyan lam laôt raya. Tan na meusidroe, meusidroe nyang na troh keunan. Malingkan Afan watée nyan ngon Balukia. Tan na meusidroe na trok keunan malingkan Afan dan Balukia. Lôn neuk tanyong bak droeneuh mi, Afan nyan nan teusoe? Nabi Ilyas alaihissalam geuboh nan lom Aceh, geuboh nan Afan. Ngon tak ngon uroe nyoe mantong dalam Gunong Aceh. Balukia nan desya, Balia bin Malkan, itulah Nabiullah Khidir alaihissalam, ngon tak uroe nyoe mantong na lam laôt Aceh. Maka geukarang nazam lom na, tan na meusidroe na trok keunan, keucuali Afan dan Balukia. Nyan dua droe ureuëng nyang na trok bak jak bak Kubah Sulaiman, karena Kubah Sulaiman sangat dekat dengan laôt Aceh. Duek nan mulia nanggroe Aceh mi dan ayah. Antara laén mak mulia nanggroe Aceh nan teupat lom geukirém Islam Rasulullah keunoe Aceh, hana lom geukirém bak propinsi-propinsi nyang laén. Pakriban cara Rasulullah kirém Islam keunoe Aceh, geukirém keuluwarga Nabi keunoe mak 700 droe, pat geuduek di Aceh Timu Peureulak. Keutua rombongan Sayyid Muhammad Ad-Dibai. Sayyid Muhammad Ad-Dibai trok keunoe Aceh na geumé aneuëk saboh. Nama anaknya Sayyid Ali Al-Mu'tabar. Ali Al-Mu'tabar ho siuroe ho rayeuk-rayeuk, watée rayeuk Sayyid Ali Al-Mu'tabar, maka geupeudonglah Islam ateueh bumoe Aceh nyoe mi dan ayah bak abad ke-19, 1 Muharram 225 Hijriah, 849 Masehi, teudong Islam di Aceh. Soe nyang peudong Islam di Aceh? Sayyid Maulana Abdul Aziz Syah, aneuëk Sayyid Ali Al-Mu'tabar. Sayyid Ali Al-Mu'tabar, aneuëk Sayyid Muhammad Ad-Dibai. Sayyid Muhammad Ad-Dibai, aneuëk Sayyid Jafar As-Sadiq. Sayyid Jafar As-Sadiq, aneuëk Sayyid Muhammad Al-Baqir. Sayyid Muhammad Al-Baqir, aneuëk Sayyid Ali Zainal Abidin. Sayyid Ali Zainal Abidin, aneuëk Sayyidina Husain. Sayyidina Husain, aneuëk Sayyidatina Fatimah radhiyallahu an, binti Rasulullah. 9 droe dari Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kepada bangsa Aceh nyoe mi dan ayah. Ék wajar mak tapiléh peumimpin Aceh pengkhianat kepada agama Islam nyang na di Aceh. Ék wajar mak tapiléh keutua tuha peuet hantom pernah geuseumbahyang. Ék wajar tapiléh geuchik hantom pernah geuseumbahyang. Ék wajar tapiléh keutua pemuda mak mabök sabu-sabu. Ék wajar tapiléh bupati mak hana muphom Fatihah. Sangat tidak wajar. Aceh nyoe cukup mulia mi dan ayah. Lôn tuan teuingat keunang seujarah Teungku Chik di Tiro Syekh Muhammad Saman. Teungku Chik di Tiro Syekh Muhammad Saman geujak beuet keudeh Makkah mak. Geujak beuet keudeh Makkah. Teungku Sonok Geuranyoe dijak beuet keudeh Makkah dikeuneuk prang Aceh watée nyan. Karena meunyoe hana ék dikuasai lé Allah, gohlom mampu diprang Aceh. Maka tingkat-tingkat apa kapluk na peujak prang Aceh mi dan ayah, mana kuasai ilmu dayah. Maka Teungku Chik di Tiro geuwoe jak beuet di Makkah mak, geuhnyan putra Pidie asli. Teungku Chik Tiro Syekh Muhammad Saman putra Pidie asli, geuwoe jak beuet di Makkah geumeukawen ngon aneuk Abi Lam Pisang Aceh Rayeuk. Aceh Rayeuk. Lheueh geumeukawen Teungku Chik Tiro ngon aneuk Abi Lam Pisang Aceh Rayeuk, lahé saboh aneuk agam. Aneuk agam nyan geupeukawen ngon Cut Mirah Gambang. Cut Mirah Gambang aneuk Cut Nyak Dhien, aneuk Kaleko phon Panglima Ulele. Lheueh geupeukawen aneuk Teungku Chik di Tiro Syekh Muhammad Saman ngon Cut Mirah Gambang, lahé, lahé, lahé. Keuturonan keulhèe lahé lah wali geutanyoe Hasan Muhammad di Tiro, hinan nyak lahé wali. Wali keu napa kapluk? Wali malem dan beliau ulama. Sigohlom beurangkat Sweden sempat geuteumeubeuet pesantren Syekh Muhammad Saman 3 thon kitab Arab. Maka Teungku Chik Tiro geumeukawen lah keudeh Aceh Rayeuk, lahé saboh aneuk agam, isinan keu lahé wali geutanyoe. Nyang lôn keuneuk peugah keu nyan mak, keukuatan ulama Aceh hana aneuk lôn tuan harôh taakui. Teungku Chik di Tiro Syekh Muhammad Saman geucang bak leubue maté kaphé. Itanyoe tacang kaphé maté bak leubue inoe. Teungku Chik di Tiro geucang bak leubue maté kaphé. Dipike lé Beulanda watée nyan, meunyoe lagée nyoe keukuatan ulama Aceh hase taprang Aceh. Ureuëng Aceh bijéh Islam, yôh gohlom Sultan Iskandar Muda. Itamong Beulanda keunoe jak meurakan ulée badang ibagi dua. Nyang ladôm geudong rot kaphé, ladôm geudong rot Islam dijok jabatan oleh Beulanda. Pengkhianat Aceh, Panglima Tibang, geucok jabatan geulawan ulama keunoe Aceh. Geupeubloe Aceh limong neuk bintang dijok jabatan oleh Beulanda. Meuseujid Raya ka geucok pulang, imum nyang phon Syiah Kuala. Lé ulama geupeudong syariat nyang peudong adat Iskandar Muda. Teumpat geumeugoe lapangan Blang Padang nyan sumbangan Habib Muhammad Jamalullail. Bak geumeutani geupula padé bék tapike nyan lapangan bola. Lapangan Blang Padang nyang geusumbang lé Habib Muhammad Jamalul keupada ulama Aceh untuk jadikan tanoh musara dan Meuseujid Raya Baiturrahman. Maka lapangan Blang Padang bukan milik TNI, bukan milik polisi, bukan milik ureuëng GAM, milik bangsa Aceh bersama TNI, bersama polisi dan bersama ureuëng GAM. Geuwakaf lé Habib Muhammad Jamalul. Habib Muhammad Jamalul watée keuneuk meuninggai dunia, geuwoe bak Allah geuamanah, "Wahai ulama Aceh, andai kata saya meninggal dunia, tolong dikuburkan saya di dalam kebun saya sendiri." Maka geupeugötlah kuburan Habib Muhammad Jamalul dalam kubun droe geuh sendiri. Meunyoe tajak Banda Aceh, pat kuburan beliau, bak binéh jalan Muhammad Jam di likot Hendra Hendri Bakso, di situlah kuburan Habib Muhammad Jamalul. Beliaulah yang mewakaf tanah Blang Padang kepada ulama Aceh. Geupike lé ulama Aceh, peue taboh nan jalan saboh di Banda Aceh bék gadôh sejarah. Maka geuboh nan lah Jalan Muhammad Jam. Muhammad Jam nyan kon jam tangan, Muhammad Jamalul ataupun Jamalulail. Maka layak that-that tapeugöt monumen untuk sejarah mi deh. Teungku Chik di Tiro Syekh Muhammad Saman dipike lé Belanda, meunyoe lagée nyoe keukuatan ulama Aceh, sungguh tanyoe han keumah. Maka Belanda Dibi taruhan, siapa saja yang mampu membunuh Teungku Chik di Tiro Syekh Muhammad Saman, jabatannya mukim. Jabatannya mukim. Maka dibeudôh sidroe bansa Aceh jak meurumpok Teungku Chik di Tiro. "Assalamualaikum, Abu." "Waalaikumsalam." "Peue ék neupajoh, Abu?" "Han ék lôn pajoh sapeue, nyak lôn sakét kureueng seuhat." Jabatan Teungku Chik di Tiro nyan Muzabbirul Muluk, Presiden Aceh. Muzabbirul Muluk, Presiden Aceh. "Nyang na meuheuet neupeue, Abu?" Meusireuek nari Teungku Chik di Tiro. "Nyang na meuheuet lôn nyak sie beureuki." Alhamdulillah ka sie kupoh Teungku Chik di Tiro. Dimitalah sie beureuki, dipeugötlah khanduri bak saboh gampông nyang cukôp jiôh kota Banda Aceh. Nyang lôn keuneuk peugah bak ureueng inong, nyang tuba Teungku Chik di Tiro mak bansa Aceh sendiri, nyang poh Aceh bansa Aceh sendiri. Ureueng inong peurumoh Lahuda nyang boh tuba lam sie beureuki nyang geupajoh bu Teungku Chik di Tiro Syekh Muhammad Saman. Óh ka masak sie beureuki, diundanglah Teungku Chik di Tiro bak saboh gampông nyang cukôp jiôh ngon kota Banda Aceh, malam baroesa tuan dakwah disinan. Óh lheueh geupajoh makanan Teungku Chik di Tiro bu, "Wahai aneuk lôn bansa Aceh, hana treb lé lôn meutuwah gata tangieng wajah lôn, lôn hana treb lé lôn ngieng wajah gata. Lam tuboh lôn kana makanan mangat. Neuk, tapeutimang nanggroe nyoe, nanggroe nyoe nanggroe Ahlussunnah wal Jamaah. Nanggroe nyoe geuteumeung ilhah di cucoe Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nanggroe nyoe nyang geukirém Islam Rasulullah. Nanggroe Aceh nyoe geuboh nan Rasulullah nanggroe Al-Asyi. Tapeutimang neuk. Bék sagai-sagai na tatunduk keupada kafé. Nanggroe nyoe nanggroe ulama, para ulama-ulama. Tamusyawarah deungon ulama. Lôn hana treb lé lôn keuneuk jak ubak Allah meutuwah. Tuba kana lam tuboh lôn." Meubalek mata Teungku Chik di Tiro Syekh Muhammad Saman meuninggal dunia. Geupeureuseumanoe, geupeugafan, geumanyong kubu, kuburan Teungku Chik di Tiro di Meureuek Ialang Indrapuri. Nyang peureulée lôn keuneuk peugah bak aneuk lôn di Aceh inong dan agam, kata-kata ulama Aceh, óh lheueh tanom Teungku Chik di Tiro geuklik, kata-kata nyan lôn keuneuk peugah bak gata meutuwah. Sungguh biadab bansa Aceh nyoe, ya Allah. Barô jabatan mukim dijok lé Belanda, ditimpoh ulama nyang cukôp meuhai di Aceh. Peulom jabatan bupati, peulom jabatan gubernur, peulom jabatan presiden, mama yah-yah sendiri. Barô jabatan mukim dijok lé kafé, jabatan mukim mi hana rayeuk tujoh boh keuchik, ditimpoh ulama nyang cukôp meuhai. Peue atra taboh nan gampông nyan saboh, kareuna disinan kheueh jituba Teungku Chik di Tiro lé Belanda. Peue atra taboh nan gampông nyan, supaya nyak teuingat bansa Aceh disinan jituba Teungku Chik di Tiro. Geuboh nan hai Bu Faridah, Gampông Lam Tuba, Banda Aceh. Maka sangat that-that wajar tapeugét monumen-monumen di Aceh bersejarah siah. Pakon geuboh nan Pantai Raja, maka geuboh nan Gampông Lam Tuba. Disinan kheueh jituba Teungku Chik di Tiro, Syekh Muhammad Saman lé Belanda. Wajar that-that tapeugét monumen-monumen di Aceh, le that-that gampông bersejarah akan tapeudong keumbali. Maka lôn harap kepada aneuk muda Aceh, bék sagai-sagai meutuwah ka ubah nan gampông, bék sagai-sagai ka ubah nan jalan mi. Keukuatan geutanyoe Pidie nyoe mi geuthée lé Belanda jameun. Nyan blah déh Seulawah, man ateueh nama Indra mandum Hindu. Indrapuri Hindu. Indrapatra Krueng Raya Hindu. Indrajaya Lamno Hindu. Indra Purwa Lhoknga Hindu. Indra Budiman Hindu. Indrapuri kareuna jih inong geuboh nan Indrapuri. Indrapatra kareuna jih agam geuboh nan Indrapatra. Indrapuri ngon Indrapatra geuprang lé ureueng Pidie talo. Geupeu-Islam, ureueng Pidie prang. Meuseujid Indrapuri bék ka pike-pike meuseujid hai nyan, candi teumpat ibadat awak Hindu, meuseujid nyang keuramat jinoe. Kon meuseujid nyan. Candi teumpat ibadat awak Hindu geujadikan meuseujid lé Teungku Chik di Tiro Syekh Muhammad Saman nyang cukôp keuramat jinoe mak. Hanjeuet reuloh lé. Cukôp keuramat. Kiblat 100 pusat meuseujid. Nyan candi teumpat ibadat awak Hindu. Geuprang lé ureueng Pidie talo, maka geupeu-Islam Indrapuri ngon Indrapatra Krueng Raya. Tinggai Indra dua boh teuk, Indrajaya ngon Indra Purwa, dimuprang hana talo saho. Maka Indrajaya dipike nyoe pih talakée bantu bak Meurah Peureulak. Lakée bantu bak Meurah Peureulak, andai kata tanyoe meunang prang, tameuucab dua kalimah syahadat, tameunyeurah bak Raja Peureulak. Geukirém teuntra lé Raja Peureulak 300 droe nyan. Pimpinan prang Abu Lam Peuneuen na lam buku Aceh. Abu Lam Peuneuen na tateusoe nyan na Sayyidina Abdullah bin Abdullah Bani Hasyim nan Abu Lam Peuneuen. Trok ateueh pucak Gunong Seulawah geukheun lé Abu Lam Peuneuen, "Wahai aneuk lôn bansa Aceh, beudôh neuk tameuseulaweuet keupada Nabi, deungon beureukat seulaweuet nyoe bék taprang tapeu-Islam Indrajaya dan Indra Purwa, kareuna nanggroe nyoe nanggroe kirém Islam Rasulullah, nanggroe nyoe geuteumeung geulhah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mari tameuseulaweuet keupada Nabi." Ban 300 droe geumeuseulaweuet ateueh pucak Gunong Seulawah mak. Sallallahu ala Muhammad, ya Rabbi salli alaihi wa sallim. Lheueh geumeuseulaweuet geubeudôh Abu Lam Peuneuen mi, "Wahai aneuk lôn bansa Aceh, dengarlah aku ikrarkan pada ini hari, saya beri nama gunung ini Gunung Salawah." Monumen sinan. Maka geuboh nan gunong geutanyoe Gunong Salawah, seulaweuet. Kon seulawah hai nyan hai, seulaweuet keupada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Geuboh nan Gunong Salawah. I sinan geumeuseulaweuet. Maka cukup ceulaka jinoe mak dipeuhareuem seulaweuet keupada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dipeuhareuem khanduri maulid di Aceh, dipeuhareuem doa bak ureueng maté, dipeuhareuem jak bak kubu, dipeuhareuem khanduri blang, dipeuhareuem sigala-gala. Meunyoe hana tabeuet kitab tauhid, salah tamarit jeuet keu kafé. Nyang keudua, meunyoe hana tabeuet kitab fiqah, rôh lam salah buet teujahé. Nyang keulhèe, meunyoe hana tabeuet kitab tasawuf, rôh tapajoh bangké-bangké. Nyang keupeuet, meunyoe hana tabeuet ileumèe mantek, ék-ék piah tatoh lam tika. Ureueng Aceh peuet boh ileumèe wajéb malém, maka geuboh nan Tuha Peuet lam nanggroe Aceh. Di sinan teubiet Tuha Peuet. Tapiléh Tuha Peuet 12 droe, pakon hana takheun Tuha 12? Tapiléh Tuha Peuet 10 droe, pakon hana takheun Tuha 10? Soal, jika kita ditanyai orang, dari mana asal kata Tuha Ampat lam nanggroe Aceh? Jawab bahwa asal kata Tuha Ampat lam nanggroe Aceh, ureueng Aceh peuet boh ileumèe wajéb malém, maka geuboh nan Tuha Peuet miet lam nanggroe Aceh. Carông that Aceh nyoe nyang hana bangai. Aceh hana payah keumadè bak gob nyan, gob jak keumadè bak nyoe, hana payah keumadè. Hana payah keumadè, kaya that-that. Na ka teu'oh nyak kaya Aceh. Nyang bloe tanoh di Meukah, Teungku Chik Gampông Blang Meureudu, Pidie Jaya. Dub na kaya Teungku Chik Gampông Blang, dua boh dada glé lahan woe leumo geuh, tujoh boh nurok rot teubiet leumo. Gara-gara leumo tinggai tibang asa saboh watèe, ubena leumo geupeubloe mandum Teungku Chik Simpang Peuet Meureudu, geucok péng geuboh lam balum. Geutanyong lé Teungku Chik nyan nan, "Keupeue Abu neupeubloe leumo?" "Gara-gara hareuta lôn tinggai seumbahyang keupada Allah baroe seupôt, maka lôn keuneuk beurangkat u Meukah." "Abu neusaba that lôn mé lôn, lôn Abu." Teungku Chik nyan nan nama nyan Teungku Syekh Muhammad Daud. Geupeubloe méuh mandum Teungku Chik nyan nan, geucok péng geuboh lam balum, beurangkat lom hadroe ulama Aceh rot laôt, geumeulayeue meubuleuen-buleuen, meubuleuen-buleuen. Ôn trok keudeh Meukah, geukheun bak ureueng Meukah, "Hai ureueng Meukah, tapeubloe tanoh wiyok keu lôn, dari pané droeneuh Abu keunoe, dari Aceh neuk lôn jak keunoe ibadat keupada Allah." Maka geubloe lah tanoh, leutak tanoh di Samiyah. Lôn tuan ka trok dua langkah bak tanoh nyan. Di Samiyah, geupula gandom, geupula kurma, geupula anggor keudroe. Karena beliau ka trép that di Meukah, geukheun bak peurintah Meukah, "Wahai ureueng Meukah, lôn keuneuk jak saweue syedara lôn saat di Aceh. Andai kata Allah hana geuidhin lé lôn balek keunoe, nyoe tanoh nyoe lôn wakaf bak gata, tabangun hotel di sinoe. Aneuk geutanyoe singoh watèe jak na bu, jak peubuet rukon haji ka na teumpat idong." Geucok sertifikat geuseurahkan bak ketua Baitul Mal Kota Meukah. Geubeudôh Teungku Chik Simpang Peuet Meureudu geuwoe keunoe mi. Ôn trok Simpang Peuet Meureudu hana geuidhin Allah lé balek keudeh, meuninggallah beliau di Simpang Peuet Meureudu. Lôn tuan lhèe goe tuan langkah bak kuburan beliau, bak simpang Adek Kanah neujak u barôh 500 meter, blah uneuen, di sinan keuh kuburan Teungku Chik Gampông Blang Meureudu. Itulah orangnya yang membeli tanah di Kota Makkah. Kaya that Aceh. Hana gasien mak. Nyang keudua, Habib Bugak mantong geulumpang dua. Geubloe tanoh antara Safa dan Marwah, itulah milék Habib Bugak mantong geulumpang dua. Soe saja bansa Aceh jak u haji, meuneumpok hadiah 5 juta sapo mak. Pakon antri jemaah haji di Aceh trok 10 thon, dari Padang, dari Jakarta, dari Medan, diwoe rot Aceh jak u haji, diharap péng na 5 juta mi dan ayah. Alhamdulillah mi, Baitul Asyi di Kota Makkah mantong milék bansa Aceh. Thon beureujeih geujak Soeharto geujak lakée Baitul Asyi di Kota Makkah beujeuet milék Indonesia bersama Aceh. 12 jaroe geubeuet jaroe lé Ketua Baitul Mal Kota Makkah, "Tidak boleh, Pak Presiden. Ketika diwakaf tanah ini oleh ulama Aceh, setahu saya Aceh belum Indonesia, masih daerah Aceh." Alhamdulillah, Baitul Asyi di Kota Makkah mantong milék bansa Aceh. Maka lôn tuan harap kepada aneuk-aneuk muda Pidie, peugét monumen nyoe bèk gadôh sejarah mi dan ayah. Itu bukan politik, tapi ureueng Aceh harus tahu politik mi dan ayah. Aceh mulia that-that, meuhana gasien, kaya that-that. Bahkan taingat kata-kata Abu Hasan Krueng Kalé gohlom ék taboh mana sampai kiamat donya. Geukheun lé Abu Hasan Krueng Kalé, "Nyak Daud," bak Abu Daud, "Göt-göt panyang iku, geuleungku panyang mata. Difa jiôh-jiôh dipiôh di gampông Jawa. Gampông Jawa ka abéh tutong jak bloe bakong keu keurija. Keurija pih hana lé jadeh, linto geuwéh malam barosa. Pakon kawéh kah linto, dara barô meutuka ija. Dak meutuka roh ureueng Aceh, leubeh-leubeh tanyoe ureueng kaya, Nyak Daud." Nyan kata-kata Abu Hasan Krueng Kalé. Mantong meugleh buka Aceh. "Nyak Daud, tapeurintah si Mansur lé gata tajak mita méuh lam nanggroe Aceh 58 kilo, tateumé méuh, tabloe peusawat lhèe boh. Saboh rhot tinggai dua. Nan peusawat nyan lôn boh nan göt-göt panyang iku, nan peusawat hai nyan. Geuleungku panyang mata, dikeroh ata ureueng Aceh lé geuleungku panyang mata. Padé langkrong pih tapeuteubiet. U Cong Bak pih tapot. Subang bak peurumoh-peurumoh pih tabloe, tabloe dak boh göt keu jak bantu Jawa." Geuboh nan göt-göt panyang iku. Gampông. Difa jiôh-jiôh, ipiôh di gampông Jawa, peusawat hai nyan. Gampông Jawa ka abéh tutong, kamirah Pulo Jawa lé geubantu lé bansa Aceh, teuék bendera keumbali. Ubena bendera ka abéh dikop lé Belanda di Pulo Jawa, ma hana lé meusaboh. Geubantu modal lé bansa Aceh, iék bendera keumbali, gampông Jawa ka abéh tutong. Ubena radio di Pulo Jawa abéh dikop mandum lé Belanda meusaboh. Nyang na tinggai radio saboh di Rimba Raya Bireuen lam tanoh geutanom lé ulama Aceh. Hana jiteupeue lé Belanda. Peulan-peulan geupeuteubiet radio nyan lé ulama Aceh, geubri pengumuman di Bireuen, "Indonesia merdeka!" Teukeupak mai Belanda, maka rhot nan Bireuen Kota Juang nyan. Pakon Sigli kon Kota Juang, pakon Lhokseumawe kon Kota Juang, pakon Banda Aceh kon Kota Juang, pakon Bireuen Kota Juang. Indonesia merdeka, radio Rimba Raya Bireuen, maka Bireuen ruboh nan Kota Juang. Hana bangai nyan. Maka bangsa yang paling bodoh, bangsa yang lupa kepada sejarah. Ini dia. Meusiha beda tu. Ini dia. Keureuja hana lé jadeh, linto geuwéh malam barosa. Gampông Jawa ka abéh tutong, jak bloe bakong keu keureuja. Keureuja pih hana, jak bloe bakong keu keureuja, geubeudôh Abuya Muda Wali, geubeudôh Abu Hasan Krueng Kalé, geubeudôh Abu Beureh jak meurumpok ngon Sukarno, "Neuk, gata ka teupeuleuet mata meutuwah. Nyoe tapeudong Indonesia beugét kali nyoe, neuk. Nanggroe taduek gata nyoe pulo nyak, nyang nanggroe ipak sideh Aceh. Isideh jih nyak tapeudong republik," gak lakée lé Abuya Muda Wali. Han geubi lé Sukarno, keunoe teudong republik, maka geujok titel keu Abu Beureh gubernur militer. Nyak, Abu Beureh gubernur militer. Dari Tapanuli nanggroe Batak keunoe gubernur, keunoe saboh, luwah that Aceh. Jak bloe keureuja pih hana lé jadeh, linto geuwéh malam barosa. Makna linto geuwéh malam barosa, ijak keu lhée goe Sukarno, dipecat Abu Beureh daripada gubernur militer, teuéh Abu Beureh lam Meuseujid Raya hana jabatan lé, nyan linto geuwéh malam barosa. Pakon kawéh kah linto, dara barô ka meutuka ija, makna dara barô meutuka ija, ija dara barô Aceh meutuwah lôn bri thée bak gata, cap di batée labang di bapeuen, bintang buleuen ija dara barô Aceh, saboh bintang han jeuet ka pinah, saboh bintang han jeuet ka tamah, saboh bintang han jeuet ka peugadôh, teumeureuka ngon ulama Aceh. Bintang buleuen bukan milék ureuëng GAM, bukan milék sapa, milék bansa Aceh. Nyang teubiet lam Quran, alif ba ta sa jim ha kha dai dai. Nyan ija dara barô Aceh. Dak meutuka roh ngon ureuëng Aceh, leubeh-leubeh tanyoe ureuëng kaya, kaya that-that mi. Nyang na gasien di Aceh, peutrang akidah, mi dan akidah. Maka mudah-mudahan mi dan ayah deungon peringati nyoe cukup that-that gét, bukon dum hakikat politik. Itu tasyukur kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Beujeuet beuseura antara TNI dan Polri di Aceh, karena Aceh nyoe ka damai, bék lé teukeunang seujarah lama. Mana aneuk muda nyoe, lôn tuan harab nyoe peringatan nyoe kon keu kamoe-kamoe tuha nyoe, kon keu Pak Muki.